Apa maunya. Ya, jadi kalau makan buah kenari jangan lu telan sama biji-bijinya. Kalau Bang Ridho sama rombongan dan niat datang kemari, gue pengen tahu maksud dan tujuan. Waduh, emang Bang Ridho kalau ngomong datang kemari? Udah. Ya sudah ngomong. Oh, sudah. Sudah ngomong. Iya. Ngomongnya sama siapa kalau udah? Siapa Bang Ridho katanya? Calon berdua. Oh, sama calon mertuanya di dalam. Emang calon berdua kagak punya nama? Lah. Susah nih orang ini, Bang. Dengan Bapak Saroni dengan Ibu Siti Olila. Ah, berarti ngomongnya sama juragan gua. Iya. Sama gua belum. Wah, Bang, ada siang, ada malam, tentunya pasti ada bulan, ada matahari. Kalau bukan lantaran posipa yang ada di dalam kagak bakalan Bang Ridho ame nyamba nyampe rombongan saya anterin datang kemari. Lantaran siapa lu kata? Posipa. Oh, jadi lantaran posipa Bang Ridho sama rombongan datang kemari? Iya. Bang, gue bilangin sama lu kagak salah lu tanam hari-hari, tapi saya kagak ada lampunya. Iya. Kagak salah Bang Ridho sama rombongan datang kemari, tapi saya posipa udah dia yang punya. Nah, tahu kagak nih? Dia punya nih. Tuh, lu lihat. Bu, gimana gue lihat ini, Bu? Apa kita pulang aja kali ke belakang? Bang, curucuk kuburan Cina, kuburan Islam Bang Ridho yang ngajiin. Biar kata perawan posipa dia yang punya nih, Bang. Nih, nyapa babenya kagak ngerti pengen jadiin. Waduh, Bang Ridho punyanya tetap kagak ngerti, kagak bakal mendurungin. Bang, kalau urusan perawan mah maju terus, pantang mundur Bang Ridho. Bang, mendingan lu pergi ke Cikini daripada lu pergi ke Senayan. Iya. Mendingan Bang Ridho angkat kaki dari kampung sini daripada satu rombongan aja tinggal kesampean. Wah, jauh-jauh dari Cilengsi disuruh pulang lagi, diusir. Bang, ibarat kata baju udah kepalang basah, masak nasi apa jadi bubur. Biar kata ini Bang, rombongan Marawis mati berkelang tanah setapak yang bakal mundur. Lu tetap kagak ngerti. Kagak ngerti urusan Bang, kali gue bilang sama lu, ikan ketutup mati jadi tusuk dalam kuali lu kudu masak. Iya. Di sini punya palang pintu, tetap kagak bakalan izinin Bang Ridho masuk sebelum lu punya persyaratan. Oh, jadi kalau di kampung apa kalau mau dapetin perawan kudu ada syaratnya. Bang, jangan kata posipan nenek-nenek colek sini berurusan. Kami apa? Melakinya mas sama gua. Jadi Bang, kalau Ebro Toba, sama Bang Ridho sama rombongan, apa nih Bang syaratnya Bang? Oh, Bang Ridho kepengen tahu syaratnya. Iya. Bang, udah lumping dari Kerawang ke Dipin Mata jadi menantu. Bang Ridho lu boleh pas kuping terang-terang. Ini ada jago sini satu persatu. Nih jagoannya posipa. Lu ngapa jadi banget ya? Mundur aja. Bang Ridho! Romanya mana, Bang? Di belakang. Bang Ridho kucing kurus makannya nasi pakai semur sama ikan teri. Aye punya jurus asli Betawi warisan luhur dari Babe Sahroni. Kan gitu, Pak. Iya. Ada cepetan lecek. Sama lu. Set. Sa. Set. Set. Bat. Go. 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 Sa. Set. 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 Cukup. Oh, Bang Ridho. Pagi-pagi gue suruh berantem, gue seneng banget. Kagak gampang pada perawan di sini Bang Ridho. Jadi di kampung apa kalau mau dapetin perawan kudu nari dulu Bang? Nah, Iya. cuma joget gitu. Jadi kudu beklai. Beklai abang takut beban lagi kalau ngomong Bang Ridho. Waduh Bang, kalau anak Cilengsi lah masalah beklai ikan bawal di pinggir kali abang jual ke pasar anak Cilengsi yang bakalan beli. Bintang sawang kemudian sampai banyak abang badai mau jagoan. Nih centeng-centengnya Bang Ridho yang bakal abang satu persatu. Bang Ridho nya suruh turun, ngapain centengnya? Kalau Bang Ridho turun siapa yang mau bayar? Yang enak siapa katanya? Bang Ridho. Dia yang turun. Nah, ini kan mau persiapan ntar malam. Oh gitu. Nah, saya disuruh. Bang, kalau mau tahu rawe, abang kudu tahu juga kali semanan. Iya. Kalau pengen tahu siapa saya, Bang, saya sedikit buka permainan. Ah. Ah. Ah, segini aja. Banyak-banyak. Biar kata lu punya badan gede, gua punya badan gede. Iya. Wah. Otot kawat tulang besi. Hah? Lu gigi kawat tukang selfie. Lah, dia mundur. Nih. Yang mana? Oh, gelawan. Hah? Geli. Ini lawan gue. Iya. Jadi lu yang mau ngalangin nanti Bang Ridho duduk di persalinan. Mampus. Kata juga apa lu? Main pagi aja yang ngaco lu, gimana main malam? Belum makan, belum mau. Bilangin sama juragan Anda. Kenapa? Gagak gampang dapetin mantan gua. Begitu. Iya lah, musibah mantan gua. Supir. Hah? Lu mantan supir. Lu jangan ngomong-ngomong sama orang. Lu tahu si panak lu. Jangan bongkar lu. Lu kagak takut sama gue. Kenapa? Kagak takut nanti bibir lu pecah-pecah, tenggorokan kering, susah buang air besar. Lu kata gua penyakitan. Kurang ajar lu kalau ngomong lu. Hidung lu gede-gede kayak pentil limo. Asal abang tahu, ini hari-hari Minggu. Betul. Udah tentu orang banyak hiburan nonton TV. Terus? Eh, coba-coba lu ganggu. Maaf, satu rombongan lu gua balikin ke Cileungsi. Oh begitu. Nah, iya. Bang, tai lalat warnanya hitam deket mata jelas kelihatan. Nah. Gua punya silat bukan buat berantem, punya silat buat jaga kehormatan. Iya. Kalau emang lu jual terpaksa gua beli. Lu mau jual gua suruh beli. Eh, kok bacot lu panjang juga, panjang juga perjalanan kereta. Eh, Bang! Hei, Beli tadi di pasar Kerukut, pulung perkutut di pohon buni. Begitu. Terus terang, gua berantem sama aja jangan pernah takut. Yang gua takut cuma sama bini. Apalagi udah ada undang-undang gak jelas. Udah. Ayah mau undang-undang. Iya. Begitu. Hah? Ini hari gua banyak cerita, nggak banyak tanya, kita adu aja punya permainan. Wah, lu wajakin gua langsung berkelahi. Gua nantangin lu. Asal lu tahu aja, di 02 ada Prabowo, di 01 ada Jokowi. Terus? Di sini lu jangan merasa jago. Ini kita buktiin siapa yang bakalan mati. Lu yakin ya gua pukul? Aku jago main. Tes, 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 tes. Us, enak banget tuh bisa goyang begini gua. Tes, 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 tes. Tes, tes, tes. Tes, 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 tes. Paling demen deh. Habisin, habisin, habisin. Tapi ini jangan. Tes, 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 tes. Bukan, bukan. Pakai dulu, Bang, biar pantas, pakai. Pakai biar pantas. Nah. Baru masuk, masukin. Begini. Gas. Nggak perlu bunuh diri. Gitu apa? Kita ditarik. Kita sering dua-duanya. Dia jatuh dulu ya, Bang. Seri, jangan senang dulu, Bang Rido. Kita baru seri. Boleh kalau seri saya turunin lagi jagoan saya banyak, Bang, di Chelsea. Turunin lagi kalau masih banyak. Udah suruh masuk. Suruh masuk aja, Bang. Hah? Suruh masuk aja udah. Buset. Beneran suruh masuk? Suruh masuk. Lu ngapa gua duduk? Ini beneran suruh masuk? Suruh masuk. Tuh ngomong sama Bang Ridho. Bang Ridho, silakan masuk, Bang Ridho. Masuk Ayo, Bang Ridho. Masuk silakan. Coba-coba Bang Ridho maju. Lu yang gua gampang. Gua pakai omongan, bukan pakai tangan. Kalau mau suruh maju dari tadi orang kagak udah pakai bekelain lu suruh maju. Beneran ini, Bang. Pagi-pagi. Ayo lo, sini. Suruh lu suruh masuk. Monggo galak banget, monggo galak banget. Galak. Pengantinnya tentara, serem-serem banget. Pengantin kagak senyum kagak apa? Dia serius, Bang. Iya. Ya berani apa gue? Wah, lah. Ngapa? Berani apa gue? Gua berani. Mana berani? Berani. Hangen takut sama gue. Jangan takut. Eh, kamu. Kok lu begitu? Jadi lu nantangin gua? Gua nantangin lu. Lu kagak takut sama gua? Lah kagak takut apa? Tuh. Jangan sama gua. Lah mau ngapa tangan-tangan gua? Tuh. Bukan masalah tangan-tangan lu. Emang iya? Bilangin, di tangan lu. Iya. Ini kan main palang pintu bohong-bohong. Nah, emang tadi gua bohong-bohongan? Nih naboknya tuh. Nah. Enak enggak? Jangan begitu. Nih, kayak kemarin di DPR kebukannya. Astagfirullahaladzim pagi-pagi. Malam enak, pas sekarang sakit. Bang, Ya. Kembang sepatu merah jambu robek satu, tolong jahitin. Ya. Lu jago dari Cileungsi, di sini bakal gua habisin. Bu, galak juga. Galak, gua belum dikasih kopi, belum dikasih duit, belum dikasih banjar. Lu jujur banget. Iyalah. Eh bang, uwe, sore tekibar. Uwe, sore tekibar. Ya. Eh muka lu tuwe, bibir lu jember. Lu ngatain bibir gua jember. Ya, iya. Bilangin malu pulang, jangan cipokin gua mulu. Lu mau cipok? Enggak, malu udah setruk. Sembarangan lu ngomong. Jalannya gimana bang? Ya Allah. Jadi gimana lu? Lah gimana jadi gua? Masih mau nantang? Lah gua nantang. Serabut akar rumput sejajar batang kelor. Ya. Ini hari berapa banyak lo yang ajukan sambut di sini bibir lu kunci contor. Buset. Galak. Galak, nggak apa lu. Eh bang, pak pak pak, ding ding ding. Eh bang, pak pak pak, ding ding ding. Eh kalau gempak hidung lu miring. Bang nyari jangan banyak kata banyak cerita. Ya. Rokok sebatang jadi sebungkus, lu nantang batang leher lu gue punya putus. Galak. Galak kalau belum dibayar. Eh bang, celana hitam baju hitam. Yuk berantem. Mari. Gua tahu pantun gitu. Masuk lu, kemana masuk lu? Gua begini. Ini kosong. Gua kesini. Kosong. Pintar. Jago juga. Makanya kalau masang pukul yang menang. Ayo. Ayo. Turun lah. Lagu apaan sih begitu? Nanti. Emang kayak gimana? Sisa saban. Bisa sabar. Iya itu. Lagunya gimana emang? Judulnya apa judulnya bang? Tahu. Itu enak. Pelan-pelan. Tuh. Tuh, tuh, tuh. Aduh. Ini lu berkelahi bener sama gua. Beneran gua. Sampai gua jatuh begini. Iya. Alat dong bapak. Najis gua punya babakin. Ya, gua juga oke merek kami kupat. Anak bocah begini udah ompong giginya. Wah, wah. Siapa suara? Berani sama gua lu. Ini kita berarti mau dua kali bener ya? Bener. Lu nendang dua kali bener. Bener. Bubar lu. Oh, bubar. Ya ada. Nonton. Sakit banget tendangan lu. Oh. Oh, cerita kok kemana? Ya. Wah, Gak jawab gampang tipu. Lu diem aja sih. Lu makanan tolong. Bisul gua pecah. Oh, Ini hari penentuan. Ini hari penentuan. tua. Ini hari gua jatuh masuk nih Bang Ridho. Keras juga ini. Masih ada jalan lain, Bang Terakhir Ridho. ya. Ini hari Terakhir, penentuan. terakhir. Terakhir ya penentuan. Gimana Bang? Apa bagaimana? Eh jagoannya udah pada kalah. Oh jadi lu jawarannya Bang Ridho? Saya bukan jagoan, cuman mau nganterin doang Bang Ridho masuk ke dalam. Begitu. Iya. Eh Bang, gua bilangin sama lu Roblong Batu Sari, di Batu Sari ada kampus. Masuknya. Eh depan gua lu jangan betentang-betentang sejago batang leher lu gua kejar putus. Sakti banget. Lah gua. Bang, paling enak goreng emping, emping matang taruh atas piring. Iya, Nyari ngomong jangan selamat garing, ntar batang leher lu gua bikin suling. begitu. Bang, ini hari gua gak banyak bacot sama lu duit tiga pasang dadu pukul tang-tang kayu cereme. Gimana? Ini hari dua jago model kita tantan reme. Wes. Eh, korek doang rusak. Lu lagi, lu lagi. Gua nyebut bangun pagi. Ini hari lu mau mukul apa gua pukul? Terserah Bang aja. Lu pasang kalau gitu Bang. Eh. Wes. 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 Ah. Eh. Wes. Wes. Ah. Ayo masuk sini lo. Kalau dia ngelawan lu mau gantiin gitu. Jangan tinggal aja. Wes. Hep. Hep. Wes. Wes. Kuat. Semua pada beneran mabuknya. Lagi orang ketawa, orang jatuh ditawain pada.